Wawqikuna kaynampata kay munay takichata noqanchis uyariykuranchis. Kunanma yuyaymanariykusunchis eh, chuya qelqapi. Chaypaqma qhawaykusunchis pachak eh, chunka o pachak kimsayuq nisqa sutiyuq eh, hatun taqayta kay Salmos librospata. Qhawaykusunchis 15manta 19 nisqa uchuy taqayninkama. Tariparunkiñachu wawqiy panay? A ver, wasikipi kashanki Bibliayuq mana chayqa puririshankipas hinaqtinqa telefonoykipi kaqtaya maskariykuy hapiykuspayki. Ah, pero manejashanki hinaqtinqa amaya uyariyllaya uyariykamuy. Kaynampata liykamusqayki ñawinchaykamusaq noqa kay Salmos 13 hatun taqayninkama, 15manta 19 uchuy taqayninkama. Kaynampata nin uyariykanakusunchisya. Runapa kawsayninqa qhura hinallam. Campopi tika hinallam t'ikan. Chayman wayrarimuqtinmi chinkapun. Manañataq pipas maypichus kasqanta yachapunchu. Tayta Diosqa khuyakuyninmi, Tayta Diospa khuyakuyninmi ichaqa wiña-wiñaypaq. Kasukuyninwanmi kashan. Allin ruwayninpas miray miraymanta miraykamam. Pacton waqaychaqkunawanmi kashan. Kamachikuyninkunata kasukuqkunawanmi kashan. Tayta Diosmi trononta hanaq pachapi churarun. Munaychakuyninqa tukuy ima hawanpim kashan, nispa. Kaynampata kunan yuyariykachimusqayki kamaqninchismanta kay rimariykunawan. Saminchaymanta rimarishanchis, bendeciymanta, hatunchaymanta, kamaqninchis hatunchaymanta, saminchaymanta. Hinaspa ninchis, saminchay Dios hatunchayqa, mam riki nisunchis Dios necesitaq hinamanchu yupaychayninchista, añanchayninchista qonchis paymanqa hatunchayninchista, aswanqa huk agradecimiento hina noqanchis Diosninchis imayna kasqanta reconoceykuspa noqanchis sutinchanchis. Diosqa mana necesitawanchischu, aswan payqa kamaqninchis, kawsay quwaqninchis. Mana huk débil runa hinachu, aswan noqanchis payman asuykuspa hatunchanchis. Chay noqanchis hatunchayninchispim rimarispa pi kasqanta sutinchanchis. Chay sutinchasqanchiswanmi noqanchis yuyaymanarinchis pi kasqanta hinaspa kay pacha naq pacha wiñaypaq wiñaykama wiñaq kawsaq Diosta sonqonchisman apaykamuspa experimentanchis kawsayninchispi. Chaypim kay salmista David takirispa nin riki, runapa kawsayninqa qhora hinallam, purunpi wiñarun wayta hinallam nispa ninchis. Ari runamasiy runaqa chaynapunim, kawsanchisqa mushaykukuptinchisqa pisi tiempollam. Manachu qam qhawaranki hayk'aqpas qhora t'ikachakunata, waytakunata qhawarankichu? Qhawarankichu? Sumaq qhorakunapas wiñarun riki. Tikay tiempon chayaramuqtinqa sumaqta punchawkuna sumaqta t'ikarishan punchaw pasarun hinaptinqa chaylla waytapas wañurun hinaspaqa chaymanta chinkarapun wayra aparun mana chayqa chayllapi wichiykuspapas allpaman tukuyuspa ñutu allpaman tukuyuspa polvoyarun. Rikurankichu runa masiy phuyuta hanaq pachapi kay cielo nisqanchispi? Rikurankichu? Hayka tiempotaq fuyu duran maypi kasqanpi? Huk ratolla. Alli-allinta fuyuramun chaymantaqa wayrapas wayrariramun, rufaypas rufariramun hinaptinqa kanñachu. Anchayman rikchakun noqanchispas kanchis kayna campopi, purunpi, Tika wiñaq, qhora wiñaq hina huk ratulla chaymanta chinkaruq. Chaytam noqanchis musyakunanchis. Qam hayka watatataq kawsanki? A ver, noqapas hayka watatataq kawsasaq? Kamaqninchis yachan haykaq ima punchaykama kawsananchista, hayka watayuq kasqanchista. Ari, generalmente machu payayaypim runakuna wañun, pero manan llapallanchu machu payayaymanqa chayan. Wawa kaspa wakin wañurun, warma kaspa, irqi kaspa, wayna kaykushaspa qharipas warmipas aybisqa wañurunku, machuyarimushaspapas. Manam noqanchis kawsayninchispa dueñonchu kanchis. Ari, runa kasqanchispim tantianchis kaytachá paqarin ruwarusaq, mincha kayta ruwarusaq, kay negociokunata hatarichisaq, watamuqkunapaq kaynapata alistakusaq, tantiakusaq nispa planeanchis. Chayqa allinmi, kusa, allinpunim. Pero chay planeayninchispim yuyarinanchis, sichus kamaqninchis munaptinqa kaytaqa qespichisaqchá, mana munaptinqa huk clase tantiomanpas qespisaqchá, mana munaptinqa wañuypas ayparamunqachá paqariminchapas. Nispam noqanchis concienciawan kananchis Diospa qayllanchispi. Imatapas rurananchismi ari kaqta, cheqaq kaqta, allin kaqta, pero Diospa makinman churaykuspa ama paymanta karunchakuspa taqakuspachu imatapas tantiasunchis. Kawsasqanchiskamaqa chaynataya puririsunchis, pero yuyariykunukusunchis, yuyarisunchis, kawsayninchisqa pasaqllam, chayllam pasarun kawsayninchis. Chayna kaptinqa noqanchis kay puray purisqanchis punchawkunapi kawsananchis punchaykama noqanchis Diosninchisman asuykuspa yupaychasunchis. Kawsasqanchispi yuyariykusunchis kamaqninchismanta hinaspa payman yupaychasunchis, pi kasqanmanta munayninta riqsisunchis. Warmi qam kanki, qhari kankanki, wayna kankanki, hinaspa chayman hina paypa munakuyninman hina kawsananchispaq. Waqyasqam kanchis huchamanta lluqsinanchispaq hinaspa chuyanchakuypi kawsananchispaq. Chaytam huk lasinpataraq, hukninpataraq, tukuy lawninta rimapayamuyki asuykunanchis kamaqninchisman. Amaya kay aychapa munasqanman hinachu kawsay, aswanqa Diospa munakuyninman hina. Chayman chaymanta nin Señor Diosqa, Tayta Diosninchisqa, huya Tayta Diospa huyapayakuyninqa ichaqa wiña wiñaypaq kasukuqninkunapaqmi kashan. Allin ruwayninpas miraymanta miraykamam kashan. Pacton waqaychaqkunawanmi kashan. Kamachikuyninkunata kasukuqkunawanmi kashan. Tayta Diosmi trononta hanaq pachapi churaykun, munaychakuyninqa tukuy imapa hawanpim kashan. Runamasiy, qampas uyarimasianki kaypi. Noqa yuyariykachimushayki imata. Diospa khuyakuyninqa, Diospa saminchayninqa pikunapa hawanpis. Wiñaypaq wiñaypaq Diospa munakuyninqa pikunapa hawanpis. Pikunatas sumaqta kayqa protegin huntaykunqa munakuyninqa. Nishan pacto, pacto waqaychaqkunawanmi Diosninchisqa kashan. Allin ruwaqkunawanmi mirayninmanta mirayninkama Diospa huyakuyninqa kanqa kasukuqkunawanmi. Chaytayá entiendey, chaytayá yachay. Chaytayá sunquykipi hapiykuspi yuyaymanay. Amayá uyariqllachu kay. Waputam runa religioso kaspa tumpanta mañariykukun, uyariykusqa tumpanta Diosmanta, hinaspa sunqunta calmaykachinanpaq chaymantaqa qasilla hinalla kawsan. Chayna runachu qam kanki, qillikuypi, qillichakuypi, waqllikuypi, llulla rimaypi, chismosería rimaypi, phiñallaña kaypi, mana Dios manchakuq hina kawsan. Imarayku? Mana kasukusqanrayku, mana Diospa pactonta waqaychasqanrayku, mana kamachikuyninta kasukusqanrayku. Kaywanqa riqsichikushanku chayna kawsayniyuq kaspankuqa pi kamaqnin kasqanta. Mam Diosninchis Bibliapi kaqtachu qatishanku, uyarishanku Diosmanta, pero mana kasukuptinkuqa munasqanta ruran, munasqanman hina kawsan. Cristiano ninni ninpashá. Noqaqa uyarini yachachikuykunata, noqaqa takini nispapas ninmanpas. Pero ichaschus mana kawsayninpi rikuchikun, rikuchikunchu pi kamaqninchis kasqanta hinaptinqa yanqallam chay kawsayninkuqa, rimayninkuqa. Imayna clase runam qan kanki, wawqiy, panay? Kasukuq runachu? Kasukuq runa kaptikiqa seguramente esposaykipas o warmi kaptiki qosaykipas musharukun pi clase runa kasqaykita. Wawaykikunapas yachashan. Aylluyki ukupi kaq wawqiykikuna, primoykikuna nisunchis cuñadoykikunapas, suegroyki suegraykipas, nisunchis padrinoykikunapas yachashan imayna pi kasqaykita, vecinoykikunapas sonqoykita alayrilla rikukun. Chayna clase runachu kanki? Icha imaynam? Diosman asuykuq runakuna kawsasunchis Diospa munakuyninman hina. Imatañam qam kasukushanki, runa masiy? Ancha anchay kamachikuykuna kashan qelqapi. Punta kaq justicia nisqa ruray kachun kawsayninchispi. Kaqta imatapas rurasunchis chaninman hina. Khuyapayakuy kawsayninchispi kachun. Makinchista ipariykunapaq capacidadninchisman hina tukuy clasetam yanapaykusuwan yachachiypi, yachayniyuq kaqkuna, kapuqniyuq qullqisapa kaqkuna yanapaykunman. Chaynamariki mikhuyniyuq kaq mikhuyta aypaykun, pachayuq kaq pachayta aypaykun. Yanapakunapaq kashanmi khuyapayakuq runa kasunchis. Runa masiy, iñiypas kashanmi chuya qelqaman hina leal Diosman kananchis, kawsasunchis Diospa munakuyninman hina. Imarayku noqa kayta nimuyki? Kaypi ma niwashanchis riki kamaqninchis kaypi David rimarispa nin, Tayta Diosqa huya, Tayta Diospa huyakuyninqa wiña wiñaypaqmi, kasukuqninkunawanmi huyakuyninqa kashan. Manachus qam kasukunki Diospa munakuyninta hinaptinqa, manam niwaqchu Diosqa noqawanmi kashan nispaqa. Allin ruwayninpas miraymanta miraykamam pipa kasukuq runakunapaq. Pacton waqaychaqkunawanmi kashan. Chayman hinachu qan kawsanki? Chayna hitanqa, chayna kaptinqa qanwanmi kashan. Kamachikuyninkunata kasukuqkunawanmi kashan. Chayna clase runachu kanki? Tayta Diosmi trononta hanaq pachapi churarun, munaychakuyninqa tukuy ima hawanpim kashan. Chaywanpas yuyaykachikushan, yuyarichishan imata? Diospa qayllanpim kashanchis. Diospa munaychakuyninpim kashanchis, chayta musyakusun runa chayman hina kawsananchispaq. Tukuykusaq kaynata nispa, sichus qam Dios manchakuq, asuykuq, kasukuq runa kanki hinaptinqa, astawan matipay kawsaynikita sumaq k'ancha hina kanaykipaq. Sichus qamqa uyariqlla kanki hinaspa uyariqlla munayta uyarinki pero mana kasukunkichu hinaptinqa, hayk'aqkamataq chayna kanki? Wanakuyaw chaykimanta, saqey mana allin ruwaynikita, asuykuy kamaqninchisman hinaspa pampachaway hinaspa yanapaway kawsayniy correginaypaq, qampa munakuyniykima hina kawsanaypaq, nispa qam parlariy paywan hinaspa allichay kawsaynikita. Diospa khuyakuyninqa aypamusunkiraqmi qanwan kananpaq sichus qam huchaykita wanakunki hinaspa paypa munakuyninman hina kawsanki hinaptinqa. Diospa qayllanpim kashanki, uyariykuy, hinaspa parlariy paywan. Diospa qayllanpim kashanchis llapallanchis, qhawaykukusunyá kawsayninchista hinaspa matipasunchis kawsayninchista paypa munakuyninman hina kawsananchispaq. Diospa khuyakuynin churin ranti qampa noqapa kawsayninchisman aypaykamuwasunchis.